terus pertanyaan selanjutnya ini berbalik dari pertanyaan tadi. Kalau yang tadi kan positif. Ya. Nah, sekarang hal negatif apa yang ngana dapat dari si doi ini? Tapi hal negatif yang sewajar-wajarnya ya, bukan yang ini. Negatifnya, kita mudah marah, tapi orang. Maksudnya, cepat marah. Mungkin ini kungfu karate bajalan deng seseorang, kan? Seseorang. Mungkin teman, Oh, berarti mungkin temannya, mungkin iya, kan? Ya kan? Berarti hal negatifnya si kungfu karate ini jalan sama orang, tapi dia ndak bilang pa ngana gitu. Betul. Jadi ngana langsung Wah, kita pe respon langsung emosi ya? Wah, langsung 100. Dan maksudnya kita terang, saking kita apa, kita mudah marah dang. Oh, ternyata ngana bagitu. Terlebih dia, terlebih ini kungfu. Kalau lain, wah, terserah. Terserah. Mar kalau kungfu kita tiba-tiba kita pe emosi langsung 100% dang. Langsung tabapikir ke sana kemari dang. Apa? Jadi kungfu karate, ngana musti babilang kalau ngana bajalang deng ngana pe kaka atau ngana pe ade yang cowok, ngana musti babilang biar ini Bung Korote ini ndak mo Itu tuh waktu itu ya. Bapikirannya, tapi ada waktu itu. Nah, dia kan cuma bacerita deng dia pe keresahan, deng dia pe perasaan. Nah, makanya for kungfu itu, yang kungfu-kungfu yang lain yang ada di apa, di Indonesia yang satu permasalahannya dengan dia, ya mungkin ada baiknya kalau mo bajalang deng ngoni pe ade, ngoni pe kaka yang cowok. Kadang kan tong nintau kan? Bilang, iyo. Kadang tong nintau mungkin dia pe kaka. Sekarang kan Dan tarang kan bagini. Sekarang kaka bahaya, oh kaka itu bahaya. Kadang bagini. Waduh, ada tuh lain pura-pura Kaka, kaka anu, kaka tingkat kok ini. Ibu, apa ade, apa belajar apa? Oh, ternyata kaka-kaka deng ade-ade, oh, sekarang kan lagi bahaya, apalagi sekarang lagi bahaya tuh mama ani papa ani. Oh iya. Tuh. Jadi kita itu langsung, wah, langsung emosi berarti. Oh, langsung timbul tapi jin. Oh. Jin botol ini memang bukan jin, ada tuh jin tanpa botol kan? Kayak begini, kayak pernah bilang, langsung kita konfirmasi. Langsung tambah marah, "Duh, ngana." Ndak boleh begitu. Pasti, iyo. Ndak bilang. Ndak tahu kita, tapi orang cemburu. Aduh, cemburu sekali dong. Aduh, dibilang tasalah kita. Kita bilang, "Nah, kalau kita pe ngana, duh, sedang na bikin hal kecil, langsung ta pe ela besar." Ta pe ela besar. Berarti hal yang kecil bisa jadi besar. Iya, kalau dia. Nah, cuman ini kan hal negatifnya dari si doi ini kan, karena mungkin dia ndak babilang pa ngana dia mo kaluar deng ini kan. Nah, makanya ya ndak bisa juga kita salahkan. Mungkin karena dia takut mungkin. Itu sebenarnya kalau kita, ya, nak karena mo tako, ya, kita bikin kecewa pa kita. Oh, tapi biar lebih enak kan, lebih bagus jujur. Yang kita bilang pa dia, kalau memang kau suka laeng, ya silakan. Silakan. Kita kasih cuma menjaga na pe hati, maka na pe hati orang so jaga, orang so suka pa dia. Tapi pada waktu itu, pada waktu itu, oh, belum begitu. Ndak, pada waktu itu kalau kata-kata yang sekarang ngana bilang itu pada waktu itu, di saat itu apa ngana rela kalau dia deng orang lain? Oh, ndak. Ndak rela. Nah, kita punya ta so bapikir, so suka kawin, maksudnya memang ta so di jenjang. Maksudnya ta pikir dang bahwa memang, duh, memang so ini tuh Tuhan da kasih kita, maksudnya, duh, Tuhan. So dia, so dia ini, so dia. Padahal bukang. Saja berdoa, maka tuh mungkin ya, so, udah memang ini, so, ini satu ini memang, udah memang ta pe fans dia lemah lembut dan di saat kita marah, dia Dia datang. Oh, berarti dia ngana yang emosi, dia yang bisa meredakan. Iya, jadi ada ini ya. Balance dang, maksudnya. Iya. Dia tuh tenang dong, ngana kwa, nggak siapa kita. Oh, kita dengan dia pe kehalusan kata-kata, kita langsung luluh. Luluh. Wah. Mau dia da sirang dang apa? Es batu dang. Tu dada. Pake susu, pake mangga, jadi es buah boleh nama itu. Iya, iya. Jadi tenang, tapi tenang. Dari ta marah-marah tingkat tinggi, langsung down, langsung, "Oh, iyo, kita minta maaf." Jadi kita te tu bale minta maaf ke dia. Dari, iya. Sekarang, do minta maaf, kita so So salah. So salah. Karena sayang ya, karena sayang. Iya, kita ja tegaskan ke dia kan. Karena sayang. Kita bagini, kalau ngana ta nda kenal, ih, mana kita mau peduli. Kita bilang pa dia, lantaran kita sayang pa ngana ya. Kita peduli, kita care, ta suka deng ngana deng kita. Ngana kalau sebenarnya orang tadi mau, tadi mau ta lia dia tersenyum deng cowok. Kapan ngana mau tersenyum deng orang lain? Terus kan dia bahagia deng cuma deng kita. Ya kan? Kan dia bahagia deng cuma deng kita. Iya, kan? Itu pada waktu itu. Iya, pada waktu. Sebelum negara api menyerang. Iya, sebelum. Jadi, itu hal negatif ya. Dan pertanyaan selanjutnya, pada waktu itu Ngana aktivitas apa? Apa waktu pacaran deng dia? Apakah ngana kerja waktu itu atau sekolah atau apa? Kita kerja, tapi kerja-kerja harian lah begitu. Maksudnya, ya, di saat ada orang butuh bantuan, nah, oh, ini Korote, ini ada proyek atau apa kan. Karena kan, kenapa kita batanya begitu? Karena kan biasa kan cewek-cewek sekarang tuh yang untuk modern-modern sekarang, tidak semuanya, tidak semuanya, tapi ada oknum-oknum yang melihat dari sisi pekerjaannya torang atau bagaimana. Oh, kalau ngana kerja bagus, kita suka deng ngana. Kalau ngana kerja ini, kita Kalau ini, sir, kalau ini Kung Fu Master, ndak? Ndak. Belum jauh. Dia tidak menilai dari itu. Kita te malahan kita pe kerja-kerja, mulai mo bilang dang buruh kasar dang. Ya, angka-angka batu, bangunan, apa segala rupa, bangunan. Dia semangat. Dia terima, ya. Ndak gengsi lah dia mo lia ta pe keadaan dapa deng bagini, pokoknya beda dapa deng. Intinya, 1 sampe 100, pada waktu itu ngana menilainya ini cewek di berapa? Bodoh. Mungkin ndak 100, mar 99. Iya. Atau 100, 1000 sto. 1000. Oh, berarti karena cuma sampe 100, masuk 1000 dia. Karena saking terlalu cinta. Tapi cara dang, maksudnya, ndak dapa deng, baru bilang kan, ada tu cewek kan menilai dari sisi kerjaan. Ah, iya. Materinya, masa depannya nggak. Kalau dia ndak, ya? Tidak. Nggak memandang masa depan, doi. Udah kasihan. Berarti bagus, ya. Bagus. Nah, sebenarnya kisah cintanya Bung Korote ini dengan si doi ini, si Kung Fu Master ini, ini bagaimana nih, kalau dengar dari cerita tadi, kita menyimpulkan ini putus atau Kung Fu Master, maksudnya. Kung Fu Master pergi ke Australia, misi apa ya? Misi ninja. Ninja. Dia pergi di Australia. Australia. Kong dia bilang pa kita kan, oh, kita pi Australia ada misi. Oh, dia sempat bilang ya? Misi rahasia dari Hokage mungkin. Ada misi rahasia dari ini. Tapi babilang lah dia, tetap dia babilang pa kita. Nanti kan dia tako le ngana cemburu lagi tuh, ya. Dia so bilang, "Jangan cemburu, jangan, kita di sana cuma ada misi." Nah, ngana tahu ndak depe misi di sana apa? Kerja kah atau sekolah? Sebetulnya misi rahasia tetap. Pertama tuh kita ndak kase. Aduh, jangan pigi kok, maksudnya kita tako, mak. Nanti ngana sendiri lagi gitu. Bukan kita tako sendiri sebenarnya. Tako dia jang orang ambe. Iya, baku kuti deng orang lain yang lebih gaga dari ta pe diri ini kan. Yang lebih yang orang ambe ya. Lewat kita ta pikir-pikir tuh waktu itu, duh, ta pe tampang le ini angka-angka batu, hitam, tuh ndak ada model lah. Duh, terlalu mo lewat kita. Itu ta pe pikiran tuh waktu itu, ta bilang pa dia, kita mo lewat. Kita, oh, mo lewat ta pe diri ini. Kalau nda baku dapa ngana cek gaga, kong baku dapa deng laeng dang. Deng ta pe diri ini kong so angka-angka batu, so hitam, udah lewat kita. Kalau ada yang lebih bagus lagi, ya. Depe casing lebih gaga dang. Padahal ta pe hati memang, aduh, aduh. Tulus. Oh, tulus sekali. Depe misi rahasia ini ada deng detektif. Detektif. Oh, berarti ngana sempat kirim detektif iko deng dia dang. Di detektif ini teman dang. Satu misi dang. Misi dari Konoha, dorang sama-sama. Tapi mar detektif ini cewek apa cowok? Cowok. Oh, cowok. Detektif ini cowok, tapi teman. Saya semangat dang. Lantaran te ini misi, ta suka dia berhasil lagi, maksudnya maju. Kalau ya, dengan berat hati dang. Terpaksa, dengan, ya, terpaksa kita, merelakan, ya. Rasa menangis mau bilang ngana pigi, mar tetap, aduh. Ya, pigi mar, bae-bae, jaga kesehatan. Iya, iya, itu kan bahasa-bahasa openingnya. Emang sebelum ada perpisahan. Itu top-top AIDS apa? Tuh yang penyakit-penyakit seks bagitu dang. Oh, itu tuh kan top-top itu. HIV AIDS. Ta suka, oh, kage na pe teman so dapa itu kong satu tampa minum kong kage, ta bukan tahu bukan dia. Ta tahu ini bebe bae-bae. Ini Kung Fu Master ta tahu bae-bae. Apa, ta tako dang baku tukar apa ge kan di Tapi untuk HIV AIDS itu ndak akan menular kalau misalkan cuma buat baku tukar gelas, itu ndak, kecuali melakukan hubungan intim, nah itu baru menular. Tapi kalau cuma satu gelas, baru saya tahu juga. Ya, kalau satu gelas itu lendir ndak? Ndak, itu kalau satu gelas ndak. Itu sih kalau dari yang saya baca, nanti bisa buka Pak Google, nanti bisa dilihat di situ ya. Nah, terus itu kita apa bahasa apa dia dan tadi tahu kan, ta bilang, "Oh, bae-bae, jangan tertular." Ta baku tiap malam, ta batelfon, ta khawatirnya, ta tako dang. Khawatir lah ya. Khawatir. Saking sayangnya ini. Waduh, duh. Ta bilang, aduh, tadi mau dia memang, tadi mau dia di orang lain, tadi mau dia Pokoknya harusnya deng ngana. Sentil deng di lain kan. Jadi di Australia kong baku video call kan. Kong tadi dia so ba makeup ini, ndak biasa kan. Ta suka tu cewek ini dia ndak ba makeup. Pokoknya biasa-biasa lah. Biasa aja, maksudnya tadi apa dia? Naturalnya lah ya. Natural. Apa, muka alaminya ya, asli. Kong tadi dia, ih, tiba-tiba ba video call. Ih, kiapa ini Kung Fu Master so ba makeup dang? Wah, so lain cerita ini. Kita langsung lagi takuti dang, tapi Hati. Tapi dada ini rasa takut. Kita nimau simpang. Kita kalau apa ta rasa, ta bilang. Bilang. Ta nimau tu, lu ta simpang dalam hati, biking ancor ta pe dada. Ta bilang, "Kiapa so ba makeup?" Bilang, "Untuk siapa ngana pe kecantikan, toh?" Ngana bilang, "Nda, cuma suka." Kita cuma santai. Walaupun kita so ba ancor, dang, mau bilang bagaimana? Kita cuma santai. Ya, ya. Ternyata dan ternyata. Ternyata dan ternyata pada suatu ketika negara api menyerang. Menyerang. Detektif pun menggonggong ke kita. Dia babilang, "Kalau tengok lia dulu ini." Aduh. Dia satu cuma bilang, cuma via sosmed, cuma chat dang, bukan bukti visual. Ya, ya, fisik. Dia sudah ada Mister Loba-Loba ya. Sebut saja. Berarti ada Mister Loba-Loba ini di Australia ini. Australia. Karate. Oh, ada Mister Loba-Loba. Nggak badekat deng dia. Oh, langsung kecewa, anak. Anak langsung bangka dada, ya. Aduh, aduh, aduh. Langsung, aduh, memang langsung hidup jadi buram. Langsung gelap kage. Jadi, dari warna biru tadi kembali merah ulang. Bukan merah. Sudah ingat merah, kemana langsung jadi gelap, jadi hitam. Jadi, pokoknya remang-remang, ya. Malam sudah hitam, tapi penglihatan set, langsung bapikir bahwa memang lantaran ta pe detektif ini betul. Karena percaya dang. Nggak mungkin dia mau batowo. Batowo deng kita pe, ta percaya dia deng dia detektif ini deng tu kungfu master bateman. Nggak mungkin kan mau baku salah paham dorang kong dia musti bilang, "Betul, aduh, so pasti, so betul ini ada Mister Loba-Loba." Coba pikir kan di sana, aduh, sudah ada harapan. Lantaran dia sudah dapat deng tu Mister Loba-Loba ini. Berarti ini nggak putus, nggak putus. Kita sempat dah bilang putus. Mar ini Master Kungfu dengan gaya jurus andalan kan, "Aku nggak gitu, kita nggak begitu." Oh, iya. Iya, ngana salah sangka. Maksudnya ngana terlalu curiga. Iya, terlalu curiga pa kita, ngana. Padahal dia nggak begitu. Oh, dia. Tapi percaya nggak? Kira-kira kalau dari waktu saat itu kan? Ini kan kalau ngana bilang tadi kan dia ndak, bukan kita bela si doi ya, iya, ndak. Maksudnya ini kan ngana ndak lia secara di mata kapala pa ngana kan. Nah, apakah ngana percaya dengan hal itu? Kita percaya lantaran detektif lagi. Nya kita mungkin so serba salah, kita memang percaya antara percaya ndak percaya, mar. Tapi pernah ndak lihat dari, misalkan dari depe Facebook kah, atau depe WA kah, atau Ndak, memang ndak ada kan tanda-tanda untuk dia menampakkan diri ini deng Mister Loba-Loba ini, ndak, memang ndak ada, memang ndak jelas dang. Makanya itu kasus pun buram, maksudnya belum pasti dang. Setelah 2-3 hari kita memutuskan untuk dari desa Konoha memutuskan untuk datang ke negeri Tanah Pasir. Ya, negeri pasir. Setelah 3-4 hari, 1 minggu kita berpikir, aduh, kita kalau di desa Konoha kita mungkin mau lebih hancur. Oh, miring, so gelap kan, depe istilah ta pe latar so gelap. Aduh, datang jo di negeri pasir ini, datang di negeri pasir. Pas waktu datang di negeri pasir, kong ta babilang pa doi. Nah, walaupun kita dengan rasa Tapi sempat masih Oh, sempat. Kita kontak, kan ya? Menghargai lah, maksudnya. Tu berapa tahun itu ta da jalani, Iya lah, iya. Kita batelfon, kita semua OTW di negeri pasir. Pasir. Ya. Kong ini doi kata sempat da tahan dang, maksudnya. Ya pigi. Ya, jangan. Tapi ini posisinya si doi ini ada di Australia lagi, masih di Australia. Oh. Tu waktu kita datang di negeri pasir, dari Konoha, dia masih di Australia ini, Kungfu Master. Iya, dia untuk sekarang dia masih di sana juga? Oh, sudah, so di Konoha. Oh. Untuk sekarang so di Konoha. Katanya sih, maksudnya, berita-berita dari detektif lagi. Dari detektif, ya. Ya. Pas 1 minggu sini, wah, tiba-tiba detektif kirim lagi itu memang yang lebih jelas kan. Tu lalu cuma 25, ini so 70. Wah. So deng bukti. Bilang ta percaya pa dia. Saking kita apa, ta bilang, "Ta nda percaya kalau baik." Maksudnya ta nda bilang langsung dang, maksudnya ta masih setengah-setengah percaya nda percaya. Ini tapi dalam hati ya, ya, dalam hati, belum nda ngomong. Ini Mister Master Kungfu deng Mister Loba-Loba. Mister Loba-Loba sudah sama-sama. Ini Mister Master Kungfu deng Mister Loba-Loba. Mister Loba-Loba sudah sama-sama. Ancor dong, maksudnya. Tapi si Mister Loba-Loba ini datang ke Konoha atau di Australia? Di Australia. Oh, di Australia. Waktu itu di Australia, yang kita masih di sana, dia nda datang. Dorang kan masih di Australia. Ini info, informasi kan dari detektif. Ta lia, oh, itu dorang di Australia so sama-sama. So duduk sama-sama dang. Mar kita katu kurang tahu lagi itu memang itu Betul. Mister Loba-Loba tu di foto atau bukan. Bukan. Ya, yang penting ta coba langsung ta toki palu dang bahwa itu memang so itu hubungan so lewat kita. Selesai. Iya. Jadi berarti pertanyaannya terjawab ya. Dari Bung Krote ini berarti hubungannya dia ketok palu sendiri, selesai. Berarti bagaimana sih cara Bung Krote ini melewati problem atau masalah ini selama berada di tanah pasir ini? Bagaimana maksudnya? Di tanah pasir. Apakah sudah bisa move on kah atau belum? Aduh, kalau mau cerita move on sih kita masih susah, maksudnya masih belum bisa untuk lupakan Warna. Berarti sampai sekarang masih? Ya, masih, kan masih ada dah. Bukan 100%, mar. Tapi harus menerima ya. Ya, tetap dalam kita pe situasi ini, ta dengar-dengar kabar le dari sana. Detektif. Ya, kita dengan secara terpaksa dang, walaupun kita masih amat sayang. Berharap, berharap masih ada nggak? Berharap? Aduh, masih berharap masih. Berapa persen dari 100% ini, berapa persen kira-kira? 70 lah. Masih berharap sama si doi ini? Masih, kita masih berharap loh, masih baku bale, baku bale, maksudnya. Masih mau epic comeback ya? Ya, epic comeback. Kalau di Mobile Legend, epic comeback itu, guys. Masih suka mau baku bale, kita masih suka. Walaupun dari detektif, info-infonya akan ke Oh, dari detektif sih, detektif baru-baru ini, info update, terupdate. Dia kata so mo, akan ke jenjang ini ya, so mo pi di kursi panjang ya, meja panjang ya. Jadi bagaimana? Apakah dengar dari update terbaru itu masih tetap berharap? Kita berharap sih so nda. Oh, so nda. So nda berharap. Kira-kira seberapa persen dari tadi 70%, kira-kira berapa persen? Kalau ini kurang 30. 30. 30%. Mar tu sayang, 1000 masih melesat jauh dah. Berarti intinya Bung Krote ini masih jomblo. Masih. Masih, berarti masih memikirkan yang si doi ini, si Kung Fu Master ini ya. Kung Fu Master ini masih. Walaupun dia sudah sama si Mister Loba-Loba. Iya, walaupun masa kita pe cinta dang rupa deng di dongeng-dongeng. Mau supa deng di negeri Negeri awan. Iya, negeri awan. Misalnya walaupun dia so di ini, rupa film-film Korea. Iya, iya, iya. Wih. Jadi intinya Mister, apa, Bung Krote ini masih berharap, tapi hanya 30%. Tapi kalau sayang, 1000%. 1000%, masih tetap di 1000. Iya, di 1000 tetap ya. Sayang lah. Nah, apakah ini hal yang sulit sebenarnya ini, Bung Krote? Kalau misalkan si doi ini ke jenjang selanjutnya, apakah Bung Krote akan mendoakan dia? Ini agak sulit nih bagi manusia ya. Kita so batowo, kita kong kita mo berdoakan, maksudnya, mar kita dalam 50% kita mungkin tetap mendoakan dia bahwa semoga kita berharap dang depe paitua sayang pa dia. Iya. Walaupun kita berat hati, kita mo bilang ini cuma mungkin di dongeng ja dengar, kayak teman-teman ja dengar mungkin cuma di dongeng, mar ini memang kenyataan. Asli, asli, asli. Dalam hati ini. Dalam hati, ta suka dia bahagia. Iya. Dalam hati, ta suka dia bahagia. Iya, maksudnya. Itu si doi dengar. Jadi, seikhlas nda ikhlasnya tetap dia berusaha berdoa for ngana. Jadi, kalaupun ada ke jenjang ke sana ya, semoga berbahagia ya. Ya, apakah begitu? Semoga ya, semoga. Ikhlas ya, ikhlas ya. Ikhlas nda ikhlas, tetap harus ikhlas. Maksudnya, rela nggak rela tetap ya, kalau memang itu yang sudah, yang memang tertuliskan dari yang sudah mengatur kan. Sudah ditakdirkan. Jadi kita rela nggak rela, ikhlas nggak ikhlas, tetap kita harus berdoa. Nggak, harus doa ya ini. Dia. So ini depe jalan, depe tembok memang ta mo lewati memang, oh, musti baku dapa, baku sayang, mar. Setiap ada pertemuan pasti ada perpisahan. Iya. Maksudnya baku sayang mungkin se baku dapa, mar, mungkin nda deng dia, mungkin cuma mo baku tau bahwa ini bagian depe jalan hidup. Mungkin ini jadi pengalaman pribadi buat Bung Krote juga nantinya ketika menjalani dengan seseorang, bagaimana kan? Ada peluru lah paling tidak kan. Oh, ternyata kita so pernah lewati yang hal yang seperti ini. So pernah ini. So pernah. Jadi, tapi ini dang, sudah, tapi dada ini sudah terlalu sakit ya, mungkin begitu. Teman-teman di luar sana yang satu profesi dengan permasalahannya si Bung Krote ini, satu jalur ya. Satu jalur. Mungkin nggak usah lari ke jalur yang lain, ibarat kata tetap jalur itu tapi tetap berserah ya. Berserah, tapi berserah, berdoa. Ya, jangan. Dan kalau bisa doakan juga si doi itu. Ya, itu depe inti dang, memaafkan jo. Maksudnya, kalau torang nda memaafkan, kong torang, ya, cuma pikir-pikir depe salah. Aduh, kapan kita mo kiapa ada bagini? Jadi pa torang, jadi torang pe dinding yang datang pa torang sandiri dang. Maksudnya, itu dinding besar tabale pa torang. Jadi, torang tu pusing dang. Maksudnya, di saat torang pikir-pikir, torang musti marah pa dia, nda memaafkan pa dia. Jadi, itu dinding itu datang pa torang sandiri dang. Jadi, ya, jadi merugikan diri sendiri. Maksudnya di saat dia so senang te deng orang lain, kong torang jadi menghalang-halangi. Iyo, menghalang-halangi dia pe kesenangan. Deng nda mungkin torang doa jahat kong itu yang di atas mendengar. Betul, toh? Betul. Jadi, ya, kita berdoa mudah-mudahan bahagia. Seandainya memang semua pi di jenjang yang lebih panjang. Ini Mister Loba-Loba atau Mister apakah, semua pi di itu. Tapi tetap ikhlaskan ya. Ikhlas. Berat hati, ya, memang masih sayang memang. Iya, 1000 persen ya. Berat hati, ya, memang masih sayang memang. Iya, 1000 persen ya. Ta masih sayang, tetap ta, ya, sudah ini yang jalan memang jalur ini ta mo lewati. Mungkin ada apa ja bilang kalau di jalan itu ada polisi tidor kalau kata orang ja bilang. Apa itu ja bilang? Polisi tidor, ya, ya, betul. Polisi tidor kan? Nah, ada, ya, itu musim ini tu lalu polisi tidor cuma bagini, mar ini sekarang mungkin, waduh, oh, iya, iya, mau di gunung. Jadi polisi tidor ta bawa motor, biasa. Itu polisi tidor, ya, cuma ya santai aja. Sekarang so bubuk ya, bubuk ya, bubuk ya. Memang bagak sekali, memang bagak sekali, memang bagak sekali. Mar dengan apa, memang itu yang, memang itu jalan yang kita musti lewati, memang musti balompa bagitu ta pe diri, maksudnya. Biar bisa lolos ke jalan selanjutnya. Musti bakuat, ya. Umpamanya dia memang so laeng, bro, kita bilang kita nda mo apa, kita nda mo doakan, ta doakan. Maksudnya supaya dia lebih tenang, ta bilang kok, tapi yang ta percaya kan, kita detektif lah ya. Ya, dia lebih senang di orang itu, kita senang pun kalau dia senang, begitulah. Oke, ser semua, itu mungkin kisah cintanya dari Bung Korote, nah. Dari awal sampe saat ini dia cerita dari, ya begitulah, kalau ada perpisahan pasti ada pertemuan. Nah, mungkin itu saja ada wawancara saya kali ini dengan Bung Korote. Nah, semoga ada orang-orang di luar sana yang sejalan dengan dia. Tetap semangat. Pesannya tetap semangat, nah, tetap berdoa, berserah. Jangan dendam. Yang, oh ya, itu juga itu yang paling inti. Dendam. Nah, jadi kita kembali lagi ke suasana yang sekarang itu, yaitu terkait pandemik ini ya. Intinya kita ndak usah perlu takut dengan adanya berita-berita yang sekarang ini. Nah, yang penting kita tetap pada protokol kesehatan yang sudah dianjurkan pemerintah. Nah, mungkin itu saja dari saya dan dari Bung Korote. Terima kasih sudah hadir di studio saya ini. Nah, kiranya di lain kesempatan kita bisa berdiskusi bersama lagi. Ya. Yang pasti buat ser-ser semua, buat teman-teman semua, jangan lupa subscribe, like, dan komen di kolom komentar ini. Dan for si doi, selamat berbahagia. Ya. Itu jalanmu dan itu yang sudah kamu ambil. Ya. Terima kasih untuk ser-ser semua yang sudah menonton dan jangan lupa ingatan.